Hi guys, maupay nga Welcome back. adlaw gabi aga Hayo hayong nga tanan. tanan. Welcome back and thank you for watching Waray Katok. Yes, thank you guys sa Thank you guys. nagkitahan first episode han mga Yes. nag-comment han mga nag-like hanaton page nga nag-subscribe da mga salamat. Thank you so much. We appreciate your comments And and mga nasiring maupay ang topic, maupay pagkinitaw istorya han namon istorya da mga salamat. thank you. And And also, Shout out ang mga napa-shout out. ang mga napa-shoutout, syempre na akong bugto nga ada Australia. Kakay. Shout out. Hi, Kai. Shout out kakay dida Australia. Hi niya nga part Brisbane. Yeah. Tumumba. that area. Natumba. Nagbarbalintong na. Balintong na, di nila kayo natumba. Balit tumumba. Kan Jericho Portugal. Shout out tayo mo pare. Hi. Ada ha Pilipinas, ada ha Leyte. Yes. Dati ito nakadiha Abu Dhabi. Pilotohan Itihad. Yan na piloto na hit Piloto train dida. Ginawa na rin train. Oo. Yung meron train, bullet train. Anyways, thank you for watching guys. Thanks san pagsuportahan amon first podcast, Damo first nga. episode I mean. Yeah. Salamat. Salamat sa inyo. So, today is another episode. Aton episode yun na, madam. Our episode By the way, ako ngayon ni Jason. And ano ako din naman nga si Curvy Lou. nakon siya ang asawa. Siya ang asawa. Anak ng asawa ngayon. Ikaw balik ka man siyahan nga asawa. Liwat. Nakiuso. Balitaw, we are Waray Katok. Waray Katok. Waray ako Katok. Kung normal ka, waray Waray ka katok. katok. Yeah. Yes. Pero kung waray ka kaistorya, kailangan mo mapamamatian nga Marisula, waray Or la. ka-istorya. Kuwan. Mag-comment dita kung ano yung gusto para sunod. May dakita Pamati la ka mo pag-istoryahan. didiha Waray Katok podcast. Mau pa yun mag-comment ka mo para next time may da kami idea at sunod namon nga. Next topic. Pag-irestoryahan natin. No? Oo. So, yan na. Papadayon tan aton first episode. This time, more on, kumbaga, more on detailed on why, kung kay ano ka nag-OFW, kay ano ka nag-OFW, and Anong goal? Anong imo? aton goals. Anim career nagbalyo ba? Oo. Nagpadayong ka ba nim dati anim naggraduaran Oo. or nag-iba ka? Nag-iba ka, Iba kan nagpiloto ka ba, pero graduate ka ng doktor. or Sagad. nag-iba ka hin kaupod. In Oo, partner. pwede gihap. Oh, Oo, diba? kung pagulpot mo nga di, nag-iba ka na partner. Nag-ibang partner, nag-improve. Nag-improve. Balitaw. Tapos kung anon mga life lessons na pwede namon i-share based hanam experience. Siyempre, based lang nam experience. Oh, base. Alam nga naman istorya natin dili nat maaram. Oo. Diri pwede based experience it amon neighbor. Yes. Diri kita mga marites. You- Balit. So, yan na. So, ikaw maguna. Ako mag-una. Oo. Oh, sige. Bye. Diri ko maguna. Ikaw tiyahan. Ako anay. Oo. Ako anay. Diri ako anay, pero ako anay. Bahala na. Diri ka anay salot la. Balitaw. So, yan na. Akong talaga life goal, kung kay ano, akong goal, kung kay ano ako nag-OFW o nag-abroad was to really find a job. And akong ate kasi, amo na kanhi, tas nag-work kaya ako sa nga medical center as nurse. So, gusto ko makasuludhan yung company. So, ito nga, nag-apply ako tikadi or nag-try Ano mo ako talaga tikadi. goal? Gusto mo same company? Either. Basta Basta makabiling ka la work. Basta makabili ako work, pero di really what, bagarang akong mindset, di really what outside medical field. So, either mag-nurse ako, or kung ano la, basta within medical field. So, amot to. So, na timing laliwat, naswertihan ako nga, akong na-applyan, handito na Jario was medical background. TPA hera, bagan third party administrator hin mga insurance Medical companies. insurance. Oo, so more on medical insurance submission,
mag-claim, Claims. hin mga parahan mga hospitals. Yun. Mga kuan. Ito. Ano ba to tawag aton? May da ba mga sugad third Direk party? maram. Warek idea. Probably ha Tacloban or ha aton na province. Waray. Pero ha Manila may da na mga May da mga sugad. sugad. May mga Okay, may mga international insurance, Mm-mm. may AXA dida, may mga kuan. Ngan may da na mga nagko-code hadto na time. Diri, PPO da to working hirap BPO, yes. para BPO hagawas. herao. Yun. So, Kaya may US da na. parang waray na ito nga mga jobs. Oo, pero ako waray talaga ako idea. So natadaan ko ito nga first company ko dinhi 2010. Nag-work ako as medical claims processor and era tawag hadto na time. So basta may dakalan experience Medical background. So, Tanan. diri experience, I mean medical background. Bisan fresh graduate ka as long as medical nurse, Bisan waray ka doctor. mga license. Oo, waray. Basta may medical, graduate ka in medical. Graduate. Yun, amo ito na ako na find no work. And then, eventually, since nag-transfer ako ng ibang company, di rin ako haside ng insurance, haside na akong provider or han hospitals liwat. Kumbaga, other Kami side naan, lot ka mo. kami lotan na claim ha mga insurance. And first ko na trabaho, kami nabayad han mga hospital. So, gariton. So, side lot ako in hospital. So, hadto na time, diri pagyap required ang mga coding certificate. Waray pa. Waray di pero sugad ka strict more on business side la. Tapos, nagbalhin na ako, hininga akong current company, employer, di na push na gud ako pag take in mga coding certifications. Yan, amo naman itong trend. Oo. Diri ka naman kukuha kunwari ka certification. More on certification. Kay businessman good gap ito. So, ito na akong work. So, medical lagi hap. Kaya syempre, hospital ako na work. So, nagagamitan ko lagi hapaan akong pagka-nurse. Pero, diri ka na ato mismo hit. Diri Actual na ako, nga. oo. Nabasa ka lang, nagre-read ka lahin details, anong natabo. Oo, Then, naiintindihan mo. Natabuhan. Translate mo into Codes. Oo. So, marami ito't mga nakikitahin na aton podcast kung ano aton akong ginyayakan. mga nagko-coding. nagko-coding. US, May mga or coding. anihira dinigya pa UAE. May mga coding, ano tawag ito, May mga claims, mga in- Medicare, mga may na-recognize sugat in ito. sugad. Oo. So, ito. Standard naman, di ba ito? Yan na, bugos sa kalibutan. Almost bugos. No, not really. Like, Philippines, diri pagod hera up to date hit sugad na standard. I'm not sure ha, pero bagan diri pa kita nagamit gud hin CDM. electrical claims diri pagod sugad ka busisi unlike here na itaton ginfa-follow kasi dinhi na ginka-copy ni Ret US kung paano mag-claims, paano So, mag-submit. medical system din ni mostly na-follow ha US or ha UK? US ito. US ito. Okay. So, amiton. So, ako talagang, baga nagsunod lagi, hapakuhan akon na tapos, gimpadayon ko na natapos. Pero ano man nato nimo, baga, waray ka regrets sa to na waray mo padayon na nimo nursing, especially yan nag-COVID. May nagad times na syempre, pag naiisip mo na parang gusto mo mag-cross country, mo pego dito nurse ka, damo nakilala gihap nga nagbalik na UK. Damo nat kilala nga nan fly out din ni nag-fly out tapos from anakon talaga experience mga coder hira tas pagbali nira UK nurse nag-work na hira as nurse. May dalaan mga kilala luat, may dalot nurse din ni. Fly out. Bakan syempre haros tanan mostly din ni na kanhi tapos nag-experience na taken mga exam then from here nabalin lawatin ibang country. Ako waray regrets kay syempre parang ini nga akon work yan amo talaga naghatag atonin naka-reach kita nat mga goals in life. Yun. Pangawat mo di ko maabot Sige daw, kanta daw. Pangarap ngayon, pangarap. Dere pangawat. Duwari kita nangawat. Nangarap kita. Pangarap. So, may regret la, siguro, unregret. Kaya syempre, mo pagap mag-nurse,
mag-cross country, sugad. But then, syempre, pag may family ka na, pero man ito, two minds and one soul. So, dili pwede nga Decision. mag-iba iton gusto hit. Oo. Usa nga, Itim wala gusto nga diha left. Oo. Itim Tuong gusto nga to atras. Bale, to sa ganito. So, amula. Pero as a whole, hit at life yan na. Contented. Okay. Kaya man. Oo. Ikaw, ano ka man liwat? Alright. May nagka-history. Kuan la ako didi. Ano ito? Interviewer ka la. Oo, para Balito. kita. Ikaw, liwat, ano man ti ma-share? Kaya ka man nag-abroad? Kay nadara man ako nimo. Di ba siring ko ayo, waray ko plano mag-abroad. Waray talaga tiya plano mag-abroad. Kaya gusto lang niya magtinambayon hadto. Maupay kasi ato pagtambay at na time. Actually, nasi nga Kaya kanta syempre- iya. So, makato ko ha, UAE, gusto mo upod na siya. Sige, maupod ako. Oh, ano din, basta nasa ning baga nagduduha-duha ka to nga, maupod ka ba or diri. Tas, sa ko upod, kaya para makarealize ka kung ano feeling hiton, ikot, nagpapakabuhi para tim kalugaring. Di, kaya Tas, maupay kasi- gagastos mo't imogin pakabuhi. Maupay kasi ito naaro ka la ba? Kaya, puro laaro. Tagay daw ito ni. Pero, di rin na, maabot gapit ito mo time ba nga makakahunahon na ka nga. Trabaho da ko, matesting daw pagtrabaho. Nagmamature. Matesting daw pagtrabaho. So, nagtesting tapag, didig man good kita nagtrabaho na abroad. Waray man kita Waray mo man ma-experience. Nagtrabaho ka ha Pilipinas, pero online. Okay, Nanonood ang ka? mga online ko, baka Oo. trip mo la dani nga ni. Nasulod na daw sa Dani nga TV. ni di rin yung trabaho. So, wala. di na bro, nag-try ka di at least di baga kumbaga waray ka sinsiring di nga back up, waray ka sinsiring mga kilala good nga may connection. So, nag-start good, kumbaga kita nga duha, nag-start good kita ha ubos. Pero, at maupay din ni ano kay, masasiring ko lang na maupay din ni ano kay, wala hiralabot hitim educational background, kung diin ka na. Oo. Basta may nakatapos ka, wala hiralabot kung Waray ton mataas na paaralan or mababang. Actually, mga nagkikita ni nga mga waray bisan diin nakalibutan, waray hiralabot kung diin ka nag-graduate unless ito yung graduatean Yale, Harvard, School of Economics, Cambridge, mga suga dito nga mga school. Pero kung iyo la igbabasihan Lasal, Ateneo, warit nira labot, diret tira mag-aral mga university. Pag masumarin nga York University, mga Yale, Oxford, Cambridge, MIT, mga technology side, MIT, pag mga financial side, ito nga mga Oxford Business School, Harvard Business School of Economics, mga suga dito. So, wala hiralabot ito actually kung diin ka nag-eskwela. malan maupay din ni. Asya nga, waray sinisi nga discrimination Waray. towards school nga masiring nga ay diri dapat graduate diri ano ni nga school na or masingira nga ay diri ra sigurado kung talagang nakagraduate ka nga school. Waray Basta ra ang sugad. importante, mo TOR is certified. Oo. Waray naralabot kung actually di matara mag-aral ko na itim school maupay or diri. Basta nakagraduate ka 4 years or 5 years or engineer ka or doctor ka. Pero waray mataralabot nga Kasi kung may tuition fee 300,000 yan. kung may discrimination nga sugad ano, di sana diri kita makaka-find work nga ano. Oo, di waray talaga. Waray Pero kumbaga papratas papratas. experience talaga tiragin kikita. Ikaw bisan ka nag-eskwelahan kun example, nag-eskwela ka na mga singunta Harvard. Okay, nag-eskwela ka ng economics. Fresh grad ka. Adi nga osa, nag-eskwela lahin sigun naton, nag-eskwela lahi ha Philippines in economics. Gihapon. Pero 10 years experience. It iya may da. So it iya ginbit gimbabasihan it iyo sahod ani experience. Diri an imo eskwelahan nga tungod nga nag-eskwela ka dito. Kay based sa akong experience, may datawo nga damot certificate bubulok. Oo, may da talaga sugad. Itawo diri mo kun Ikaw pero mating certificate. waray ko certificate. Pero may da ko mga kuan hadto pa certificate. Pero diri ako bubulok. wow. Diri lang ako baltok.
Adi ka lamig. Buinas la ko, buinas. Amat pinipiring mas mo pet buinas kesa Dire, baltok. kay, oo, lagi, ito na Ang mga, butot yung prinsipyo. Di na ako baltok, pero buinas ako. buinas, kay, siya rin pata na akong teacher, Sir Durango, at college. Shout out. Shout out, Sir Durango. Siya rin pa ato professor ato. Aso ang mudan tumatak kay Oo, may. nag-school ato ha, gawas, yung masters. Kuhan nga pa ito mga technology. So, ani yato permanente, basta sa mga sugat nga teacher, di ba? Maaram ka mga teacher na ma-experience, baga, relax na laba. Chill Waray out. chill la, waray pressure. Kung mga bago pa lang Di nga restrict. kung mga bago pa lang nga teacher, kaya ano ka nagkuhan nito, nagsugat din eh. By the book, basta Oo. bago pala. So kada to, ani yato permanente kin susugat kin papamukha amon. Ano ka, baltok kun buinas. Sir, adila kamit buinas. Moram ka gud kuno. Kay bisan baltok diri nga ni buinason, waray good. Pero bubulok, buinason nga ni buinas good. So, ay ka din. Talakot buinas. Diri bubulok. Diri bulok. Diri gyap baltok buinas la. So, baltok, buinas, bulok. Bulok ko. Talakot buinas. So amo ito na ano ba? Mo pa BBB. kung mabamati ni sir, makakatawa ko na ito. Sing amo din parang inom din ng tubala nga. Pero ikaw talaga, ano ka, ano pa din tawag, ano mo career path na sunod? Kaya Waray. Infotik ka man. Imputik. Waray nakasura naka-imputik. Dili ka infotek. Inputik. Diri gimputik. So, loto. Tawagod nun. Na. Naibig. Actually, amo na kami ito mag-istorya bisan mo rin ang camera. Nakuan. Na-enjoy na kita iya kastorya. Gigigirigitik kuan. Infotech. Imputik. So, naging information technologist ka. Waray kita masumuldan IT. So, first company, magkatrabaho kita. Hira, claims. Kami naman na production. Kami in operation side. Hamon department ang nagkukuhanan mga insurance cards and benefits han kada tao, han kada company, anirang mga anon health benefits, kumbaga anong tawag ito, policies. Schedule. Kami nagki-create ng policies para han kada company based on ira budget. So may dahera budget, amin ang budget para 30 ka tawo. So Pero direta siya ng trabaho. pero Department. kami anak na ng department an amon lot trabaho kami nag-input sugad na nabutang na ni reto nga benefits. Kami lot ang magbubutang ngadto nahan kada individual. Tapos ipiprint namon ang era mga insurance card then ihatag era. So amo to na akong first nga trabaho. Which is nag-enjoy ka pa ko kay syempre may mga katrabaho ko nga Pilipino, may mga may sising ito nga bago ka pala ang weekend mo hadto is pahubog ba nimo ang weekend nimo syempre kami mag-uyab pala kita to waray pa kita anak so not weekend may party may inom so okay gihapon niya pero diri mo pag kay nga di hadto an weekend Friday Saturday so Thursday pa lang gabi may da na mga imbitasyon may da na mga kuan nakadto pala opisina niyan ngadto kita kanda kuan so mag-aram ka nan weekend nimo pero kung baga nga dayana, di rin mo masusustain. Makapoy ang kuwan. Naka-experience gud ako sumulod nga hubog waray ka gud hakuan. So di rin masusustain. Tapos amad to nga after 2 years di rin nagkasakto nga nakabili nga akong work. Amo talaga ni akon talaga advice consistent la ka mo. Ito yung ginihimo. Kay ako, bago ko nakuha ining akong trabaho yan, kumbaga, kumbaga hangatanan nga gustong trabaho, amo ni dream job ni mga trabaho, kumbaga retirement job ko din ni mo. Oo. Kung gusto mo talagang retirement Relax. job, relax. Ini talaga retirement job, kumbaga. Pero nakuha ko ini, consistent lang ko to nga nag-in-apply ako every
morning, Morning. 6 o'clock. Mm-mm. 6 o'clock to 7. Nahagog pa ako. Ano, sige ka not apply. Oo. 1 year ito, guys, na amo na kinini mo. 6 to 7, amon time ko nga nag-apply ako. So, from, hi Marie. Hi, Mary. From 6 to 7, amo na akong ginihimo, nag-apply ako ito mga job We have a site. special guest. Come here. Ano namon guest. Hi, Marie. So, amo ito na akong ginihimo. Everyday ito for 1 year. Hasta nga, nakabiling ako trabaho. In-interview ako ito nga, actually, pwede ko nagyakan na iyo. Nagtatrabaho ako, hinusang organisasyon nga, pandiplomasya. So, Pero more on kwarta. more on adaya kwarta, diri embassy, more on, kumbaga, katong basiya hit IMF ngan ADB, Asian Development Bank. So kamit mga nagpapautang hit mga countries nga nakuha gustuhin loan, kailanganin assistance, kung ano-ano nga mga assistance, damo la ito nga type in loan, damo la ito nga type in mga agreements nga pwede sudlan. So amo ito yan dito luwat nanibago ako pagsulod ko kay syempre waray Pilipino. Ako lang nag-uusahan nga Pilipino. Tapos ansyahan pa ko gintikit takay bugos man ito nga building. Gin tatagos sa kong kada floor. So ko pagkakato ko sa nga floor, waray man Pilipino. Makatuto ko sa nga floor, waray man Pilipino. Waray man Pilipino. Tapos waray na gud ako natitadad na Pilipino. Impakayanan ko ng sekretary. May dabangan ni Pilipino. Nasing wara, ikaw la. So kumatay. Yeah. Nasa Amo lagi. Ikaw patay. lang nag-iisa. Nasa patay. Ano, nagkakaistorya ini. Kaya puro man lang yun yung Arabs. mga Arabs. Ang Arab sira, mga Arab sira, origin. Pero dirhera, actually, May naapit aton podcast. Okay. Mari, you want to sing? Okay, what will you sing? I go on the way to the dark. Here I stand, and I there, and on the dark go far away. far away. Let it go. Let it Okay, very good. Thank you, Marie, for that special number. Oh, you go to, kuya. You go na to, kuya. Go to Tita Big. Tell Tita Big. You will watch. Na, go. Okay, you go there. Okay, go. Go there. Go tell Tita Vic. Tell Tita Big. Baby boss. Okay. You Bye, go to Tita Marie. Big. Bye, Marie. Love you. Love you. Close the door, please. So, amad to na nabaruan ko nga nag-uusaan na ito nga Pilipino. So, ko patayin eh. Wari man hiningan ni ibang flag. Ini nga mga nagpakasabit din nga flag, wari man Pilipinas. So, amad to nga sa kusigi daw, titistihan ko ini kung abot din tak makakayahin din nga organisasyon. Try ko. So, hasta nga Kabiling kan. nagstay ako nga to na nagstay ka. 9 years na ako dito. 9 years na, ano? Sobrang Oo, maten ka na dapat. 9 years and Grabe. something months. Nakatagal ka? Oo, kay maluwag man niya, diri man niya sugad ka. I mean, okay la kay mga lagas anim ka upod ba mga wise. may ako kasi kumbaga yan nga time na nakakakuha na ko nga mauping yan na nakapag-join yan kay una-una nabaro ka damo nim nakuha nga mga idea from Maera paano an way finance, life, mga kinabuhi. Pero diri nga tanan, syempre, kumbaga nakikita mo nga, ay, diri, sa'yo pa niya desisyon na to. Kumbaga nakakita pa imo side, advance ka na nga, ininga. Hiran nagsasayo. Hiran nagsasayo. Nakakuha kang lesson na imo part nga, hiran nagsayop. So, diri ko dapat himuon. Kahira, mga thunders. Mga thunders naman.
So pero nagyapa ka-colleague ko nga nan retire almost 7 na da. So from there nakakuha ka na idea pero an maupay luwat ka sa era talagang nabulig era nagtutudera. So haakon part luwat masayon la ngan gintagan ako ano pa ini opportunity ngan freedom mag-decide or mag-work kan akon Freedom! freedom mag-decide or maghimon akon way an akon kumbaga work. So amo ito nga tutduan ako partihan finance. So basically nagkuwang ka, nag-iba kan career path. Nag-ibang career tapos nagtuong kita pagbasa-basa at merkado. Oo. Kung nahataas na ba yan at saging or nahataas na it baloy. Siyempre, mais, gaway. Pero naging bagahin nakuwang ka na bisan diri ka graduate in finance baga kagyapin okay. everyday na Actually, ano ito? Na permanente ka man aada na nagkikita ka, nagmo-monitor ka. So, bisan ka diri parang kuan an imo more on internship diretso. Oo. So nakita ka ng trend. Maaram ka na ini may da ka na dayon tas gitutuddoan ka man hera openly luwat tutuddoan ka nga. Ini pagsugad ni son mao pa ini pagsugad ni diri ito. Pag humataas interest rate basta nga tanan na partihan finance kay kumbaga an finance namon kumbaga very broad damon imo. Yes. Almost 100 dere la almost tanan na lang nga bangko habukos sa kalibutan nakikig-deal kami labot lahan mga countries nga in trouble or dere trustworthy at era country dere kami nasulod may habubo na ratings. So may na mga credit ratings na kinahanglan pero other than that amo na ito, bukos na finance, so naka-experience ka, na-expose ka ba? Everyday exposure. Na-expose ka. An imo bisan di ka graduate in finance, tungod an exposure. Exposure. Finance. Ang terms, mga nga jargons. Diri mo man ito nababatian normally ha mga. Diri layman. Kung layman's term, ka masabot nga. Ang mga ito normal man lang ang mga account opening, mga pag sa era, mga nostro account, mga sugad. Di ka nat mag-aram adto na time. Ano ito nga mga terms? Di ka maaram ba? Napaka maaram ka nala. Waray, talagang di ka maaram. Kumbaga ako, maaram man hera. So ako diri talaga maaram. Pero kung ang nagtutuddo akon mismo, itak director man, anak mayor, nga yan na, before hiyan head and treasury. So hiyan nagtutuddo nga, ini nga mga ways maka-income ka. Di makita mag-aral nga pwede ka ngayon maka-income hini kung diin. So here ito basically ang nagtutdo nga amo ito ngayon nga dako ngayon ito damot opportunities ba nga diri ngayon ito gino-open hangatanan o diri aware it nga tanan. So kumbaga in a nutshell an imo career path was harayo talaga. Imo na graduate. Harayo. But then nagagamit mo lang an akon ka IT nagamit ko la paggamit ang system. Oo. Kay ang Bloomberg and Reuters is more on system man. So malaksi akon maggamit magkundiin mga reporting, mga graphs pero an methodology and background good and core and finance talagang nabaruan mo la through time diri nga in 10 years in the making. In 10 years diri talaga diri kay considering ko pa man di ba mga bago ko nabaruan an portfolio side pala diri pa ang treasury side mga 3 years ako bago ko na nasiring ka na kuan mo talaga nakita ko ang core ang business 3 years baga nakuha nimo an workflow good usala ito nga side among business pero that is because may interest ka kay may dalawat iba nga bisan gano nakaiha ito nga job di lang gyap maaram ita ginihimo kay waray man kumbaga they don't put into kay haros sa tanan ma-interested money amo laliwat labi ka na money driven man permanente. No. So an imo permanente na kita figures tapos ano mga colleagues may daga pera sarili nga era mga gin-maintain nga
figure. So ikaw gihapon, direk anin Di ako. ka napaorhi. Kaya mapaori kung baka Wala. nakada ka na. Kaya ka Mm. mapaori. Kumbaga, provided na imot resources. Oo, ang resources. Amo ko nagpasalamat ito ay Arab mo tayo. Advance ka hantanan han news nadadayon han mga market Mabagsak infos ba oo or ano? nakada nadayon. Yeah. Advance ka ba? Kumbaga, anong decision making bisan 3 seconds ahead han na iba, nag-make money ka na ahead han. Oh, di ba? Very financial guy. Oh my God. Alright, there kuan na outside. So adin na kita hat finance, nag from IT, naging finance. So may pinagsisisihan ka ba? Waray. Babalik ka din No, kung dili, saan. gusto ko na, amo na mo, gusto ko yung way ba. Kaya kumbaga, bisan kabuhian, maaram ka na ba? Baga haakon part, confident na ako nga, bisan ako, Freedom oo, ka na. bisan ka na ba, makakalupad ka na, Kaya lupad kalugaringon, no? Oh, Kumbaga, free ka na, free. bisan kabuhian, makakabatsir ka na, makakalupad ka na. Oo. So, waray ko pinagsisihan. Salamat na tao nga, Nabili ito nga nga job. nga job tapos ito nga mga tao mga very Hira-hira, generous sirahan lamot, era ano, era knowledge mga lagas na good man so tapos mga I mean So, tinuod talaga ito, nga, kailangan mo mentor and ikaw, may oo daka kinahanglan naging talaga mentors. ako dako talaga ton Mm. pasalamat kun mentoring labi na tong act director kay talagang nalingkod gud diya sapit or That is because nakikita niya may daka interest siguro towards kaya that nabutat field. ton time, di ba nasa ako nga, kami lang nga duhan bilin ha treasury, nagraran kami pera kami billions, kami lang nga duha. Ako nagsusurat, tiya nagtitrade, tas balyulat kami, kaya nagsusurat, ako nagtitrade. Pero ang naggamit nga account, mga kuan, Kanan mga era account. mga tao diya. Oo, kay Maray man. Yes. Nag-resign, nag-emergency leave. So pasalamat nga amo ito. No, baga, setting ko pa man, kung ito nga trabaho, kung retirement job na iya, talagang maupay ko diya. Best, The yeah. best diya. Relax ka, papabayang ka la, basta maghimo ka la yung May trabaho. trust man herahan imo skills. So, waray talagang tapos anytime gusto mo magbakasyon, bakasyon ka. Am ginihimo, mabakasyon kami yan na. Mabakasyon kami buwas. Niya na palak magsasarit pero buwas nakmalakat. Waray itong Yes. problema. Amon sa mamimiss mo ito kung baga mga to kaiba. Amo to yung mga mamimiss nga kuan mga companies ba. Amot perks niya. May da good pros and con permanente. Yes, true. More responsibility, the more it imo burden. The more it imo nagbibiling kan mas hataas, mas the more it responsibility. Yes. The more you stay down, the more Stay nga there. stay ato ka lawaray good kuan. Pero amo ito, kung in terms it imo improvement ha imo self-luwat, di ba? Adal na tayo mo kung gusto mo wala amo lain okay. Kung kutubla di dat imo goal. Amo ito. Oo. Dili I mean kun dili nga nakutubla di da. I mean kun Satisfied relax ka na. kontento ka lang. Kontento ka na. Dili ka mabibilingin ibang trabaho, di ka Pero danay kasi akong lot part, danay kasi bibiling mo work, diri tungod nga nagbibiling kan work. Gusto mo mabaro ang other side. iba na side dito na business. Kaya amo to like for example, ako nan based on experience. So nakadto akohan mostly an fund-based funds. Para finance, maintindihan niya para din finance. So mag-research na lang mo. So ito yung aside fund-based funds, fund manager, bond manager. So dito yung aside nagdudugo na tiya. Irong. Okay. Tapos mamo ito 3 years, 4 years ko na nabaruan ba natunan. Hasta nga gimbalin lawat ako treasury side. So ang treasury side medyo mas madali kay dili man good hiya komplikado. May da ka man mga indicators, so market indicators. So malak sila. Pero dinanahan hanya na maaram ka na both sides. So baga na imo luwat, ano do luwat ibaluwat ini nga iba na side. Ibaluwat na side. Oo. Kumbaga ini nga part maaram ka na. Ano do luwat diba? Pero amo ito, kitaon naton kun
may mga opportunities luwat. Oh, Di pero ka lang ma-stop. hindi ka lang ma-stop. Kung may daluwat learning nga ihatagay mo or maangat to kahin ibang department or nga kumpanya nga may daluwat i-offer mo nga mas ibaluwat nga Oo. side mo pa gyapon kay matutunan mo man. Mm. Para akon direct na hadlok mga tubarbalin kay singko man na-try ko na nga ni ako lang Pilipino Oo. tanan hira kumbaga UN nira United Nation ako lang Pilipino na-try ko na nga ni pagtrabaho sugad waray man okay man waray man kumbaga di ka waray man kakahadlok syempre kailangan maaram ka gud matutunan mo man Dinhi kasi ano ito, sugad nagtatrabaho ka abroad, kailangan kasi maging flexible ka. Maging ano ka talaga. Don't get too comfortable. oo hati Ito, mo comfort zone I mean maging amo lagi comfort zone. Karong singon ko, don't get too comfortable in one company. And eton bagan may dakala fear na kasi I will lose friends. Kasi kapag adi ka abroad, especially hini nga country, friends na it's talaga inevitable iton bagan di talaga maiiwasan nga malulus mo ton mga friends along the way. May fear kasi iba siguro nga I don't know, may fear in change. Oo, may fear in change. May fear in change. May fear hira na ano ito hin fear na bangin ini nga babalinan ko na company diri mag success, di ba sugad ba? May mga sugad. Tapos depende man gyud. tapos diri mo na realize, hala, waya naman ako din yung company, wala may nagbag-on akon great salary or benefits. So damo ang opportunities na nalampas ba amo tot makori. Nga akon advice ko lang ba mao pa ilalawat it like itakon ginihimo tak trip ba itakon trip bisan direct direct nagbibiling in work nag-apply ako in work kay gusto ko ma-interview la amo tot akon way kumbaga akon la to style kumbaga gusto ko kasi mabaruan it trend hit interviews ano way hit pag interview bisan diri waray ko goal mag-transfer pero may dako goal nga gusto ko mabaruan it trend nira paano yan at market paano pan interview so naka-experience ako damo na-experience ng mga interviews ng mga ako mang good bisan waray ako magbalhin in the past 9 years nakadamo lotak na interview. Ako gusto ko ito kasi nagpapa-interview kay ibang government or private damo na ako na mga na-interviewan tapos at the end diri ka ma-push through may nag-o-offer diri ka makadto parang gusto mo masabtan kun kuwang ka ba kun ang tawag ito kun in demand ka. Oo, kun bibiling ka ba. Bibiling bat imo. Imo bagin susurat ta CV catches the attention of those job Di pag nagpapakiana ito ra danay na story ako ay mod na napakiana kano ka nagbibiling in work sa ko direct nagbibiling in work. Ano man lahat yun, nagpapa-interview lang ako. Thrill seeker. Oo, nagbilang lang ako na akong thrill na may download ako. Satisfaction ba akong self nga. Nasa-satisfy ka nga may ako nag-i-interview akon. So, amo nakinihimo. So, mga damon mga nag-interview ako, damon nagkukuhan online. Diri dati face-to-face man. Yan naman leto ng mga online. Zoom. Pero amo ito, kumbaga akon kalugaringon, diri ka nasa-satisfied ba? Kumbaga, like nga amon ginihi mga podcast. So, wari manini aton di ba no na hadto. Kumbaga, pop up, paghimo kita ini kay waray. Actually, daudog ito. Ha? Sasabayang kulay diri kay like pag-edit. So, haakon self. Yeah, talaga ito niya. Gusto ko ito, nag-edit ka. Napipiritan, di ka napipiritan. Pero parang, support na iya is more on, sige, ako at mag-vlog, ikaw at mag-edit. Or ini nga podcast, imo talaga ito. Nalilibang ka ba? Nalilibang iya. Nabibiling ka ba? Kalilibangan ba? Ambot lahin kung pag bumahalin at iya trabaho, kung masugad agi apin. Balitaw, agi. So, amiton. So, ako, na-maintain ko education, tapos anak educational background na maintain ko
career path, while ikaw is more on Maray na. very Finance. very far away. Harayon na. Talagang from information Dapat nag-school lang technology. nga nakatwa St. Paul's St. Paul's. Business School of Economics. Magiging St. Tama Paul's ka. ka daw. Diri St. Paul's. Sige naman St. kami dito. Paul's. Pero wala Taga St. Paul's ka ngayon. Pero dito tabok. mag-graduate. Hindi ka nag-graduate at tabok. Katabok. Mm. Balitaw. So, okay. So, finally, to cap off this podcast, Mm-mm. I'm not sure pero nakita ka minutes. But Almost 40 minutes again. okay. So, to cap off this podcast, what are your takeaways or ano't lessons na mai-impart mo ta aton mga namamatiha at or Para akon part, being consistent good la. Kung ano yung ginihimo yan na pagkita niyo ito hiya ma-improve para iyo self or para ibang nga tao yung family. Imo ala, dili ka maaramhit boynas ba? Sering pa man, di ba? Kung B. diri sometimes na work it brain, di ba? It education dan magdan makita kat bulan, it bituon, it kuan. Abot at boynas, kumbaga naabot it time nga may dagod nimo. Sirin pamato di man high school kita nga umuso nga ni kung timnawong okasyon na kaya di ka makakuyab sunod paglaos na timnawong. So aman to. Dili ko in trend ka, no? Oo, singunta yan na artista hi Jumpyong nagsinikat kanawang mo. Idi ikaw mga kuambad to, mga F4, mga kunano-ano. Singunta sinikat. Kanawang mo. So, okasyon na ito nga time, nga kanawang mo, gamit ito. Buying ka ma-discover, or makasawa ka, makaburod ka, maka-discover, makabiling kan uyab. Sugad ba? May dagod. Ako, ato lang ako pa boynas. Consistent la, himuwala ito, yung ginihinin mo, kung ano, pero ako nga ni 1 year, nag-in-apply yun. Oo, tuod. Nakabilinghin Witness ako ito. trabaho. So, himuwala, diretso la, tapos, maabot it time nga, buboy na agad. Diri man sinisiring pangnira nga, porque nagkinaang ka na lahin, bulad. Nga datim ka matay, bulad na datim kakaunon. Di ba? Diri man ito naamot. Diri daw ito kuan. May dagot iba. Mabit yung mga metaphor. Oo. Kaya lamang kumaong kain marasa kay makure man i-maintain marasa dapat makaon ka. Sabag, pero mahal biya gapit bulad. Ako kumaon ko natin steak, di man ni ma-maintain everyday steak. Wala So di la kita. Bunay kita 5 la. Uy, di rin natakot siya na yan. Tagot so magkinaon ka lang bunay everyday nga datim singunta 30 years puro ka bunay, di bulig-butigong ka na. Nalupad ka na. So, diri man ito, di ba? Diri man ito, di ba guys? Diri man ito permanente. Manok ka na. So, bangin. Consistent sila. Magiging manok ka gihap. Consistent ka na. Ikaw na iihawon. Diri ka manok. Ikaw iihawon. Amo lang, hindi ka magiging bunay, magiging manok, ihawang ka pagod. So, among akon part, among tatakon ma-advise. Ay mo part. Consistency is the key. Yeah. Ako liwat, itak ma-advise nga dahit aton mga namamati at yan lagi. Tiktakan ka to operan bunay. Ano matingin mo? Hotdog. Pari ako metaphor kasi. Balito, akon la ma-advise is ayaw ka hadlok nga mag-move forward new environment kay how to say it, Diri ka mag-grow. di ka mag-grow and what if may the company na makaka-provide ngayon ha imuhin good salary, good benefits, pero tungod nga naging consistent kahit nga imo company na baga na kontento ka na let ira ginahatag, di ka wala ka na mag-grow. Oo. Na-stuck ka. Nasa stuck ka. Kaya so ganito, kailangan mo mag-change in company, kailangan mo i-reach ini, kailangan mo may dakahiningang mga certificates, pero tungod nga diri mo ito gusto, diri mo gusto yung change, diri mo gusto yung grow, di ka nala.
Oh, Pero amo. actually, ini nga company, kung ma-reach mo ito, makuha mo ito ng mga certificates, mas mataas iti mo sahod, maupay im benefits. At the same time, kumbaga, domino effect, maupay im life. Amo good layton. I mean, as an OFW, kung ikaw, keep it consistent, but if there's an opportunity for you to grow outside of your comfort zone now, take the chance. Waray man mawawara, di ba? Kay din ni hininga country or kung wherever you are, nothing is permanent. Oo, aray talaga. Yeah, nothing is Dere, permanent. dere. So, I mean, Amo dot kuan sa panira nga sige sunod na lang ito na topic. Dire kay mo pag pini topic natin sunod. Ano ba it right way, 'di ba? Answering ko ay mga an old ways on the new ways oo. panrambahuan. Like the old ways kuni thriller na la para at next naton nga in the future na podcast. Ano ano ba't maupay? Like an old ways, abot kita 60, then ma-retire at 60, then that's the time maglilive ka na nimo life at 60, after 60. Or, yan na pala, naglilive ka na nim life, kaya at the age of 60, magre-relax ka na luwat. Di ba? Yeah. Amo Let's ito, see. duha. In the next podcast. Pero amo letot akon, siguro, life lesson in the past more than 10 years, diri pagod dakot ako ton experience, but then it worked for us. Like for you, consistency for me is, although anto bagan I never wanted to settle in sugadla. Bagan I know there is something more that the outside can, Maabot can man give you. Oo. time na mature ka ba, makaka-realize ka na ano gud imo diin ka gud ano gud imo way. Ano path na gusto mo. Gusto mo. Oo. Kung So, pag ininom mo, tapos nag-matured ka na, nung matured na ako, makaturog na takon pat yan. Diri kay bagan ito nga ni nga paano ba explain? Pero parang ano ba itong tawag? Bagan ayaw ba kahadlok nga mag try iba. Kay kung diri mag-work ito niya na, may na pa iba, di ba? Bata ka pa. Oo. May na ka pa chances. Ngan, as much as possible, to mas improve. maupay nga ni, kung habang bata ka pa, diri gad karog sigon after 6 months mabaling ka na luwat. Diri karog sigon sugad to kay kailangan mo luwat experience. Like you said, experience is key. It knowledge, it trabaho, paano mababaruan. Di mo yan mababaruan in 1 year. 1 year mo is nagtitikang ka pala. Core talaga mababaruan mo na business mga after 3 years pa. 2 to 3 years. 2 to 3 years. Amo nga, kumbaga kung ada kahiton na im life niya na parang ano ito baga nag-ada ka not comfort, baga comfortable ka na la, pero parang feeling mo diri ka pa satisfied may daka pa. Tapos labi na kung may opportunity nga always maabot. Grab. No matter balance yung good kung ano. Babalance yun ba? Diba? Pero kaya di talaga ito nababalansi. Dere ba? Dere talaga. Work-life balance. The motion of the ocean. Balitaw. Work-life, dere ngayon. Dere. Ibalot ito. Kanang seaman nga na that motion of the ocean. Okay. Balitaw. So, amula ta ma-advise din as an OFW. This is based on our experience. Baseline ni Hamon lot experience nga gusto namon i-share. Nga by lot ka makakitahin key points ba in pero maninin namon gin in between. Pero amon life experience. I mean, amon experience as OFWs. Dito kita at Buenas, guys. Bisa ano pag auto dito, bisa ano pag pinaniguro nimo kung diri ka Buenas, it will go down the drain. Pero tatay ako luto. Waray ko Buenas. Ka nakakabuinas. Pero Buenas ka. Nagdawag na akong tulo ka luto. Amo na. Amot importante ang tutulong nga loto nga may dakaya na.
So, I hope everyone na kakuha kamuhin maupay nga lesson. Hini Hindi nga aton aton pag-istorya. Oo. Hindi Sana may doon ka mo na Sana. kuha nga leksyon para hit mga mag-OFW pala or para Oo. hit mga anin na nga Pero na kung pinaka-maupay na take away niya na, Baltok, Buenas, Bulok. Di Bulok. kalat Buenas. Triple B plus. Triple B. Kung baka finance, triple B plus credit rating. Maupay ito nga credit Mo- rating. Middle na middle. Philippine rating. Balitaw. So, I hope nag-enjoy ka mo hiniya na ato na episode. Sana Dinhi. nag-enjoy ka mo. Kung may da ka mo gusto ipa-shoutout, ibutang lang niyo Ingat didi. comments. Tatong sunod na topic is masunod. Sunod na. Masasabtan ta. Masabtan ta. Oo. Balitaw daw mga salamat. Salamat. Thank you for watching. Maupay nga gabi, adlaw, ngan aga. Ay yung Maupay nga tanan. adlaw ha iyong nga tanan mga waray-waray. Salamat. Kawaray-waray. Haniyo pagkita. Ano ba kawaray-waray? Dire. Igkasi ko waray. Damo nga salamat ha. Iyo nga tanan na Igkasi aton namon. igkasi Waray-waray. waray-waray. Habugos nga kalibutan. Kung hain man kamuya na ingat lagi. Ingat. Thank you. Salamat. Bye. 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 Podcast. Hello. Mag-ASMR lot kita. Ano to? ASMR. Oh, ili ba? Ube.